le vamos sacando el aire y vamos cambiando todo el sistema del circuito de embrague, y por momentos apretamos embrague, soltamos este tornillo a la vez y dejamos que el aire salga por esta manguera, el líquido viejo, el líquido sucio y el aire. Entonces se nota que es un color que no es transparente como debería ser, sino que es un color más como lechoso, como se puede ver ahí.